Assalamualaikum Ibu. Betul ini dengan Ibu Penny, usianya 43 tahun. Baik, kalau betul perkenalkan saya perawat Iswara yang bertugas dari jam 9 sampai jam 1 siang. Di sini saya akan melakukan tindakan batuk efektif kepada Ibu. Tujuannya adalah untuk memperlancar nafas Ibu dan lebih meningkatkan oksigen pada tubuh Ibu ya. Waktunya sekitar 10 menit dan dilakukan di sini. Apakah Ibu bersedia? Baik, kalau bersedia saya persiapkan dulu alatnya Ibu. Ya. Baik, sebelumnya saya auskultasi dulu ya Ibu. Ya. Kita dengarkan ya nafasnya. Permisi ya Ibu. Baik Ibu. Sekarang Ibu bisa untuk duduk ya. Oke, saya bantu ya. Nah, Ibu tolong pegang dengarkan ya. Saya ya. Yang pertama Ibu tarik nafas pelan-pelan melalui hidung, lalu tahan selama 2 detik dan hembuskan perlahan melewati mulut ya Ibu. Dilakukan sebanyak 3 kali. Coba saya bareng ya. 1, 2, 3. Tahan, lalu hembuskan pelan-pelan. Diulangi lagi. Tahan. Diulangi lagi. Dan untuk yang terakhir batukan ya Bu, apa yang ada di tenggorokan Ibu silahkan dikeluarkan ke sini. Coba batukan Bu. Ya Bu. Alhamdulillah Ibu sudah selesai ya. Sudah keluar. Ini minumnya Ibu. Bantu ya. Baik Ibu, saya auskultasi lagi ya. Kita dengarkan. Alhamdulillah Ibu sudah suara nafasnya sudah menjadi normal. Bagaimana perasaan Ibu? Lega. Ya, alhamdulillah kalau lega. Sekarang mau tiduran atau tetap duduk? Mau tiduran. Ya sudah, saya bantu ya. Kalau begitu saya bereskan dulu peralatannya Ibu. Baik Ibu, sekarang tindakannya sudah selesai ya Ibu. Saya mau pamit dulu. Semoga Ibu gak sembuh ya Ibu. Nanti saya akan kembali lagi nanti sore untuk memberi makan kepada Ibu ya. Baik Ibu, assalamualaikum.